Nyob zoo na, tsis muaj tsi thiab. Hnub no pom me ntsis, pom me ntsis nam nyob rau hauv Facebook txaus luag dhau na. Peb Hmoob, kuv xav tias peb Hmoob ces kuj vam meej tau nyob lawm thiab, tab sis tshuav ib co na yom, tshuav ib co nws tseem ua tau tej qho liam liam tag zog na yom. Ntawm kev nkauj kev nraug na yom, kev nkauj kev nraug kuv xav tias yog tias nej yuav ua li nej mas nej coj hluas nkauj mus ua tom npab phav yom, tsis tas nej mus ua tom hav zoov yom. Nej mus ua tom hav zoov es nej muab thaij tso YouTube tso Facebook tib si, es nej xav tias li no zoo los? Kuv xav tias nej ua li nej mas yog ib qho tias txaus xav luag dhau kwv tij Hmoob lawm. Nej ua li nej ces ua rau peb Hmoob muaj txoj kev tias raug lwm haiv neeg hais yom, li qhov video no na yom. Qhov video no yom, nej pom los? Kuv xav tias peb Hmoob yom, nej li no yom, tsis luaj twg thiab yom, tab sis nej yuav ua los tau kawg mas yom, tab nej ua ces nej coj mus ua rau tom npab phav xwb, tsis tas nej mus ua tom hav zoov. Es ob tug txiv neej koom rau ib tug poj niam, kuv xav tias peb Hmoob cas tseem muaj cov liam liam no thiab yom. Thiab tsis tas li ntawd los cas tus poj niam yuav liam li thiab. Ib leeg xwb xav mas ob tug txiv neej, es ib tug thaij ib tug ua. Li no nej xav tias zoo los? Peb Hmoob kuv xav tias ntshe cov no ces ntshe yog cov ruam rau tsis paub xav dab tsi, thiab ntshe yog cov liam liam xwb nws thiaj ua li no. Kuv xav tias peb Hmoob tseg kiag txoj kev txhob li no na, thiab tsis tas li ntawd peb li no raug lwm haiv neeg lawv yuav hais peb. Tsis tas ntawd los lwm zaus xav kom yog tias nej ua nej txhob ua li no lawm, peb txaj txaj muag rau teb chaws kawg, peb Hmoob ua neeg nyob, peb Hmoob tseem tsis tau vam meej, xav kom nej txhob ua li no. Ua los nej coj mus npab phav ua xwb nws yeej tau kawg lawm, tsis tas ob leeg ua, ib tug ua ib tug thaij, thiab ib qho ntxiv hais rau tus poj niam na yom. Tus poj niam no ntshe tsis yog neeg tsim txiaj, ntshe neeg zoo vaj, ntshe yog neeg ua dog dig xwb, thiaj li cia ob leeg, cia ib tug ua yus ib tug thaij. Qhov no kuv fij rau tus poj niam, koj xav tias li no es zoo los? Thiab tsis tas ntawd na yom, lawv muab koj thaij tso rau Facebook, YouTube yom. Kuv xav tias peb Hmoob yog tias ua li no ces ntshe txaj muag dhau. Tib tsev nej na yom, tej zaum nej cov ua, xyov nej puas txaj muag thiab xyov nej puas xav li cas, tab sis cov lawv pom na yom, lawv hais tias peb cov Hmoob es nws vam meej es vam zoo li no. Peb Hmoob es yog vam meej es yog tias zoo li no xwb ces kuv xav tias txaj muag rau teb chaws dhau lawm yom. Thiab tsis tas li ntawd yom, ib qho ntawd no yom, kuv xav tias peb neeg nyob ntiaj teb no yom, ob tug txiv neej mas nws tej zaum nws tsis luaj twg yom, tab sis tus poj niam yom, tus poj niam kuv xav tias tej zaum tsis yog neeg zoo yom, tej zaum ntshe yog cov neeg liam liam poj laib xwb thiaj li cia zoo li ntawd yom. Kuv xav kom tom ntej no mus nej txhob ua li ntawd thiab txhob coj li ntawd yom. Thov nej tiag tiag na kwv tij Hmoob txaj muag dhau na.